Le 3 décembre 1937 paraissait dans l'Action française la critique de François Vineuil du dessin animé américain Le Vieux Moulin, The Old Mill, texte intégral. Au programme du beau cinéma Normandie, on peut voir un adorable et complet chef-d'œuvre, Le Vieux Moulin. C'est une silly symphonie. En couleur, on sait que le charmant génie de Walt Disney a créé deux genres de dessins animés. Les Mickey, avec le canard Donald Duck, inénarrable caricature du petit Irlando-Yankee rageur, représentent sa faconde comique. Dans les silly symphonies, la poésie l'emporte sur l'humour. Jusqu'ici, Walt Disney s'appliquait toujours à composer un petit scénario, le plus souvent d'une ingéniosité délicieuse. Dans Le Vieux Moulin, plus d'histoire. Le moulin romantique, déchiqueté, vermoulu et moussu, tourne doucement dans le crépuscule rose et vieil or. Deux pigeons se becquettent amoureusement à une de ces lucarnes. À la plus haute poutre, un grand-père hibou ouvre ses yeux étonnés et secoue ses petites pattes raidies. Les chauves-souris montrent leurs petites gueules roses. Les crapauds entament leur concert de contrebasse. Les hirondelles apportent le dernier vermisseau à leur niché. Un orage survient, le moulin gémit, tourne follement. Le vieux hibou cherche péniblement son équilibre, les hirondelles étendent leurs ailes sur les petits. L'ouragan grandit, devient cyclone, seuls les pigeons, se tenant lieu de tout, se becquettent toujours, et leurs amours ne seront pas finis quand l'aube ramènera le calme, fermera les yeux des nocturnes et rependra les chauves-souris au toit. On ne saurait traduire plus poétiquement un rêve de petit garçon effrayé et fasciné par les génies de la nuit, consolé et bercé par ceux de l'aurore. Walt Disney est le Perrault, le La Fontaine, le Lewis Carroll du cinéma. Un seul de ces cartoons compense des centaines de kilomètres de films grossièrement réalistes et tous les médiocres joujoux mécaniques de ces imitateurs du dessin animé.